Daddy, kota gitu udore doraya no kon ni Uganda kana Tanzania. Kuwa take ruraya. Ni di na dinga ko tiki ni ruraya. Ni guda ko tiruraya. Na ni guda ko di na dinga ni wadora kunini ni kumenya di ruraya ni hako. Higera guthira ruraya rwa piu. Todo ruraya niku. Ruraya ni Britain. Na ora rugo tawe gamuru no iga niku wani. Haya. No numire ni. Ni guda iga tiriri. When rwadi ruraya Daddy. Di dadi. Woima niki mundu no kuiguireza. Mundu agithia genda. Tona fini ni wetaga ni kamweke wakaga Daddy. Di dada ko genda kare mone guthie. Na waga guthie niki ruraya Daddy uthi uturere bia na maito. Di githi hinda ria kinya. Kariga kinya rira tukile guka mukodo fio Daddy na menya we mukodo githiko nginya tuketa ona kuruta wera kana utokera na tuido Daddy ningino ugitina ko mukodo Daddy ni uthi tugatu cokerera. Aha. Ndukireke ndibange ngwire ni atia. Tete vage ujire. Hena muthuri wiho. Na ni muthuri wa bata muno. Ucio no agutware ruraya. Na njira huthu muno onawe ukene. Uriku? Etagwo Prince Wakanda. Prince Wakanda oyo umwe. Ucio no aguteithire uria uguthie America. Na Daddy wathie kuu. Ndagu promise undu umwe. Wora ni promise we watu gutakire gwaku. Nigo takwate ona ithu tukigia na ngumo ndagate. Prince Wakanda na twarire Daddy witu America na ithu tukigia na ngumo ndaga Daddy. Ngumo riu ni yake. Ya guthie America Daddy oi Daddy witu. Kora kenda kukirira na ndigugithie ndenda. We ni woine na Prince Wakanda. Moya atia. Nduna ora mundu wa nguvu. Ne ukonjonania nake kana ndicaririe. Mwethe kahora umurie ungenda guthie America mundu athia atia. Alafu ni ucoka uhe riboti. No twende ngumo ikinyire muciĩ witu. Ndio riboti yako ndekwe riboti atia. Kata ndabata gukoni ngabanga thie na horo cio thire na nini horo cio. Nikundakora ndugekirire muhuthia uhoro cio uwikirire nigetha uhiuke gikaro